guys, Bima mau pantai. Bima mau ke Pantai. ngapain guys? Ke pantai? Enggak, nggak tahu. Panas panas, makanya mama belahin dulu sebenarnya. Namaku Ipin dan ini adik saya Ipin. Dan ini. Gini guys, ini Jumpa Mama lagi Bima. bersama kami di channel 0,3 channelnya Om Bima. Apa? Om Bima ini Kali ini kami akan adik membahas Bima masalah popol. Tapi Bima double ani itu berenang. Kenapa? digendong ketakutan sampai pipis di pantai.